K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Kiwank jun li winq aj Pariseey, aj Nikodemo xk'ab'a', xnimal ru winq sa' xyanqeb' laj Judiiy. A'an kiwulak rik'in li Jesus chi q'eq ut kixye re: At Tzolonel, naqanaw naq rik'in li Yos chalenaqat chaq cho'q aj tzolonel, xb'aan naq maa'ani naru chi b'aanunk re li xninqal eetalil nalaqaab'aanu laa'at wi maak'a' li Yos rik'in. Kichaq'ok li Jesus ut kixye re: Relik chi yaal ninye aawe, maa'ani truuq chi rilb'al li xnimajwal awab'ejihom li Yos wi ink'a' ta taayo'laaq wi' chik. Laj Nikodemo kixye re: Chanru naq taayo'laaq wi' chik junaq li ak xtix? Ma truuq tab'i' taa'ok xka'sutil rik'in li xna' ut taayo'laaq wi' chik? Kichaq'ok li Jesus ut kixye: Relik chi yaal ninye aawe, ani ink'a' taayo'laaq rik'in ha' ut Musiq'ej moko truuq ta taa'ok sa' li xnimajwal awab'ejihom li Yos. Li yo'lajenaq rik'in tz'ejwalej a'an tz'ejwalej, ut li yo'lajenaq rik'in Musiq'ej a'an musiq'ej. Misachk aach'ool rik'in li xinye aawe: tento naq texyo'laaq wi' chik. Li iq' yalaq b'ar na'apunk ut nakawab'i li xyaab', ab'an ink'a' nakanaw b'ar ta nachalk ut b'ar ta naxik. Jo'kaneb' ajwi' li yo'lajenaqeb' rik'in Musiq'ej. Raatin li Qaawa'. Rik'in li Qaawa' Dios.